Belaino uanama sincha chini thanai September 26 tarigo chini oro Patal Kaina phaina hinwi nai je Patal Kaina no kasuna thangtani chini khoroksa takhuk Kumar Debbarma, a dino Jisu Korta bo phaijak. Phaimani yagulo chwng kunu dino Jisu Korta no chwng a dino meeting bo khairwi rohorkha, bono kasuya. Boni pore chwng Patal Kaina phaina hinwi oro TWF rok tai chini bwrwi bodolok Tiprasa ni je bwrwi bodolok Patal Kaina age rang nai chamani hinwi bono kunu jaga daya hinwi lama kasu thani. A dino prosason, BJP je prosason, a jaga lathi charge twi nai, bono je dino bo a dino lathi charge twi bujakmani, boni pore bo hospitalize wngmani, tini langma cholangkha chini Kumar Debbarma, boni bagwi chwng belai kheno kha kamo, bo hai sengkrak belai kheno chwng nangmani, bono Kaitor nangjak khana. Tamo khe ang sanani muchungo government ni thani, nwng tini nini lathi charge twinai nwng tini khoroksa borokno omo hai khe bumani, tini boni pore tini 2-3 mas ni pore ma thwikha chini Kumar Debbarma. Boni bagwi ang government ni thani sao, boni nukhungo 10 lakh taka rang rwnani wngthung, plus boni bihikno, boni bwsa, bihikno boni nukhung choli thanani bagwi boni nukhungo chakri bo ma rwnai, omono tini chwng demand khainai, chwng Tipra Motha asugwi tongglak. Tamo khe mo bumani je police prosason a dino je sabni dagimung bo police, bo SDPO, bo SP ni onusare, bo OC ni onumodon bai bono buinai tini bo thwinani nangkha, bono twinai chwng Tipra Motha aswk tongglak, chwng high level o thanai, bono twinai chwng case khainai hai se kok. Boni bagwi chwng belai kheno tini chini phai sok paijak chini Tipra Mothani parents body ni block president Mister Sanjit tongo, tei chini YTF ni district president chini takhuk Chandan tongo, chini block ni YTF ni working president tongo, chini Manoj, tai chini ex district president Choilam ni Da Profullo, tai bo tongo chini sub zonal member, tai bo tongo chini Pandop tongo, Manoj tongo YTF ni, tai bo chini members rok tini o chwng bono kha dumani phunuknani bagwi chwng tini oro phaijak. Tai boni poribaro bwskangni dino je samung humung tangnani abo chwng dayitto najak, chwng je mansak chubanai, ja nangmani chwng chubanai, omo hai bo chwng tini kok ri kalangkha. Ar tei kaisa kok, omo hai khe jodi police prosason jodi mo hai khe rwui nai, jodi mo hai tei waisa jodi lathi charge khainai mo hai kunu borok jodi dukhu mankhe ereng ereng haino khainai, jodi chwng Tipra Motha aswk tongglak, chwng birat andolon thangnai. Belai kheno hambai.